Abi Muhammad ibn Abdullah bin Ahmad Barras wa ala ma amara bihi ala alimina Syekhna Syekh Abu Muhammad Abdul Rahman Badawi wa ala ma Husain. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin amin. Wa ala alihi wa sahbihi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin wa adada abidin wa adada ilmi wa ankum wa jami'il muslimin wa adada ma'akum jami'an. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Khairu awqatika waqtun tashhadu bihi wujuda taqatika. Sebaik-baik waktu engkau, yakni waktu engkau melihat akan adanya kepakiran engkau. Wa turaddu bihi ila wujudi dzillatika, sebaik-baik waktu engkau, waktu engkau memandang diri engkau itu hina. Khairu awqatil abdi, sebaik-baik waktu hamba, muthuluhu baina yadai sayyidihi mumtali'an bimahabbati, sebaik-baik waktu hamba itu ketika ia di hadapan Tuhannya penuh itu bimahabbatihi, ia cinta kepada Allah. Sebaik-baik waktu seorang hamba itu apabila ia cinta kepada Allah. Mumtali'an, apabila waktunya itu penuh cinta kepada Allah, itu sebaik-baik waktu lawan inya. Mubtahijan biqurbihi, dan sebaik-baik waktu hamba itu apabila ia dekat kepada Allah. Apabila ia dekat kepada Allah. Radiyan anhu fi qadaihi, dan ia ridho daripada qadanya Allah. Jadi sebaik-baik waktu si hamba itu apabila waktunya itu penuh cinta kepada Allah, apabila ia parak lawan Allah, apabila ia ridho itu dengan qadanya Allah. Radiyan an qadaihi. Ridho dengan keputusan Allah. Ridho dengan keputusan Allah. Kalau ridho dengan keputusan Allah itu pasti nang sakit-sakit, nang kada nyaman lawan nafsu. Kalau kita ridho, kita sugih, itu kan wajar. Ini ridho dengan qadanya Allah. Pasti itu nang sakit-sakit. Ridho. Arti ridho itu senang hati. Senang hati. Bukan ridho itu misalnya inya tatawa-tawa, belum tentu tatawa itu menunjukkan ridho. Arti ridho itu senang hatinya. Sakinan khadi'an tahta jiryani ahkamihi. Orangnya tenang, orangnya tunduk di bawah perlakuan hukumnya Allah. Ia tenang, tunduk di bawah perlakuan hukumnya Allah. Apa nang terjadi lawan inya waktu ini, nah, itu nang diridhoinya, dan ia menerimanya itu tenang. Apa yang diperlakukan Allah lawan inya saat ini. Sakinan khadi'an tahta jiryani ahkamihi, muntarihan fi ardi dzulli ubudiyati, dan ia melontarkan dirinya pada ubudiyah kepada Allah. Di samping inya tadi cinta lawan Allah, parak lawan Allah, ridho dengan qadha Allah, tenang dan tunduk di bawah hukumnya Allah, dan orang ini selalu ubudiyah kepada Allah, yara al-khaira fima yakhtaru lahu, dan ia melihat kebaikan apa yang dipilihkan Allah untuknya. Orang ini melihat apa nang dipilih Allah itu sudah khaira, itu kebaikan. Jadi apa nang terjadi lawan kita itu pilihan Allah. Apa yang terjadi lawan kita itu pilihan Allah. Jadi inya yara al-khaira fima yakhtaru lahu, dan ia melihat dan ia yakin al-khaira, kebaikan itu, fima, pada barang nang yakhtaru lahu, yang dipilihkan Allah baginya. Jadi apa yang terjadi lawan kita itu sudah pilihan Allah. Jadi ujarnya, ujar si hamba tadi, setiap pilihan Allah itu baik. Jadi setiap pilihan Allah itu baik. Allah tidak pernah memilihkan kepada kita yang tidak baik. Walaupun menurut nafsu itu kada baik. Yaral khaira fima yakhtaru lahu la fima yakhtaru huwa li nafsih. Tidak pada barang yang pilihan dirinya. Karena kalau pilihan kita itu belum tentu baik. Tapi kalau pilihan Allah itu nyata baik. Tidak ada pilihan Allah itu yang tidak baik. Jadi apa yang terjadi lawan kita itu pilihan Allah. Apa yang terjadi lawan kita itu pilihan Allah. Kharijan min haulihi wa quwwatihi, keluar daripada daya upaya dan kekuatan kita. Artinya yang terjadi lawan kita itu bukan hasil daya upaya dan kekuatan kita. Wathiqan bihaulillah wa quwwatih, ia berpegang dengan daya upaya Allah dan kekuatan Allah. Fahadha wa ma syakala min kulli ma yakunu kharijan min mulaimati tab'ihi. Dan ini dan apa-apa bentuknya dari setiap apa yang terjadi itu keluar dari mulaimati tab'ihi, yang patut dengan tabiatnya. Kan kalau tabiat kita, kita ini handak pasti nang nyaman-nyaman. Itu kahandak kita. Jaka kawa kita ini kada dapat beisi, kada dapat masalah, kada dapat musibah. Itu kahandak kita. Tapi pilihan Allah kada kaya itu. Kalau kita ini handak supaya kita jangan ada masalah, jangan ada musibah. Tapi kahandak Allah, pilihan Allah kada kaya itu. Wa muqtada hawahu, dan kahandak hawa nafsu kita nang kaya itu. Wa mubayinan li muradi min matlubati an-nafsaniyah wa syahwatihi al-hayawaniyah, wathiqan bi rabbihi mu'tamidan alaihi, dia berpegang dengan Tuhannya dan ia berpegang atasnya, wa nadhiran ilaihi, dan ia memandang kepadanya, mustakinan baina yadayhi, dan ia tunduk di hadapan Allah. Inya tunduk di hadapan Allah. Fahadza a'yaduhu wa mawasimuhu, dan inilah hari rayanya dan musim hajinya. Jadi urang ini apa yang dipilihkan Allah lawan inya itu seperti hari raya lawan inya. Apa nang dipilihkan Allah lawan inya itu menjadi hari rayanya dan menjadi musim hajinya. Kita kan kadada pang nang berdoa, "Ya Allah, berilah ulun musibah, ya Allah, musibah yang besar, ya Allah," kan kadada. Mun kita tuh handak minta sehat, minta afiat, minta macam-macam, tapi Allah memberi lawan kita. Allah memilihkan lawan kita seperti doanya, apa ngarannya, doanya orang-orang saleh, nah, "Allahumma inni nas'alukal afwa wal afiyah." Sayyidina Abu Bakar, sidin doa itu, Sayyidina Umar, tapi pada perjalanan hidup beliau, Sayyidina Umar mati dibunuh orang. Padahal sidin minta, "Allahumma inni as'aluka afwa wal afiyah." Afiyah itu kan artinya sehat zahir batin. Tapi sidin meninggalnya dibunuh orang, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, dan yang lain-lainnya. Ujar Allah, hari raya ikam itu, yakni ikam dapat bala musibah. Haji ikam itu, yakni dapat bala musibah. Tapi jangan jua pang kita mailangi urang dapat bala musibah, selamat hari raya lah untuk pian misalnya. Dihamuki urang ai, apalagi rumah urang habis misalnya. Cuman Allah memadahkan itu, apa nang dipilihkan Allah itu sebagai hari raya lawan inya. Ini kan urang-urang aja pang menyikapi nang kaya itu. Wa ghayatu raghbati bima yu'amilu bi rabbahu bi nafsihi, dan puncak daripada kesukaannya pada barang yang ia mempergauli dengan dia akan Tuhannya, min nafsihi, daripada dirinya. Fala ahsana min halatil abdi idza kana farahu bi qurbi sayyidi, maka alangkah baiknya hal seorang hamba, kegembiraannya itu apabila ia parak lawan Allah. Nang paling baik, ujar sidin, lawan hamba itu, yakni dia gembira ketika dia parak lawan Allah. Wa dukhul fi ghimari ahli hadrati, apalagi orang itu masuk di hadratnya Allah. Apabila orang itu sudah termasuk di hadrat Allah, pantaslah orang itu bergembira. Jadi bukan gembira itu karena awak sehat, bukan gembira itu karena banyak harta, bukan gembira itu karena pangkat naik, bukan karena gembira itu jabatan naik, tapi gembira itu apabila kita parak lawan Allah dan apabila kita di hadrat Allah. Itu nang aturannya kita gembira. Orang yang di hadrat Allah itu kan orang nang parahatan di majelis ilmu, orang nang parahatan di majelis ibadah atau majelis zikir. Ana jalisu man dzakarani, ujar Allah, aku sekedudukan lawan orang nang ingat lawan aku. Jadi Allah itu sekedudukan Allah itu lawan kita. Ketika kita zikir, salah satu zikir itu hadir di majelis ilmu. Orang yang hadir di majelis ilmu itu ditulis sebagai zikir. Sama kita di majelis ilmu sejam. Nah, sejam itu kita ditulis zikir. والدخول في غمار أهل حضرته الأدباء وخاصة الأمناء. Dan orang-orang nang paling baik waktu seorang hamba itu, nang paling gembira ketika ia parak lawan Allah, ketika ia masuk di hadrat Allah, dan ketika ia sekedudukan lawan orang-orang soleh. Ada dikatakan, duduk kita di majelis orang soleh lebih baik daripada uzlah. Duduk kita di majelis orang soleh itu lebih baik daripada uzlah. Kita di uzlah lawan hadir di majelis ilmu, tabaik hadir di majelis ilmu. فخير أوقاتهم أوقات الضرورة، لأنها تخرجهم عن الاعتماد على الأغيار. Ada lagi nang sabaik waktu lawan si hamba itu ketika waktu mereka mendapat kedaruratan. Ada pian urang dapat bala musibah, kebakaran kah misalnya. Itu waktu nang paling baik lawan mereka. Kenapa? Karena ketika terjadi bala musibah itu masing-masing nang keluar kata-kata Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, macam-macam. Baca astagfirullah. Padahal ketika mereka kada darurat, kata-kata Allah Akbar itu kada keluar dari mulut mereka. Tapi ketika mereka dapat kedaruratan, maka mereka masing-masing itu berzikir. لأنها تخرجهم عن الاعتماد على الأغيار, karena ketika waktu darurat itu mereka semua keluar daripada berpegang kepada ini aghyar. Aghyar itu makhluk. وتبين لهم الأسباب الحاجبة لهم عن شهود مالكهم. Dan nyata bagi mereka itu sebab yang menghijab bagi mereka daripada memandang kepada Tuhan mereka itu. Artinya ketika mereka, apa ngarannya, mereka kada darurat, mereka terhijab lawan Allah, kada melihat lagi lawan Allah. فمتى زالت عنهم ووقعوا في ضرورة الالتجاء إلى الجناب الإلهي. Bila mana hilang daripada mereka itu, lalu ووقعوا في ضرورة, lalu mereka mendapat kedaruratan, dapat bala musibah tadi, الالتجاء إلى الجناب الإلهي, lalu mereka bersandar kepada Allah Ta'ala. Bila dapat bala musibah, lalu mereka bakiau Allah Ta'ala. Waktu kadada bala musibah, mereka jauh daripada Allah, mereka lupa lawan Allah. Tapi ketika dapat bala musibah, masing-masing itu mangiau Allah. Julak Timur tu ditakuni lah, "Kenapa rumah pian tu, anu, kelambu pian tu kada?" "Aku," jar sidin, "pabila handak guring, batasbih gawian." "Ah, iya, ku cari ini tasbihku," jar sidin. Jadi misalkan itu kan, artinya ada amalan pian nang lain kan, jadi kelambu pian ni kada banyu, ujar sidin. "Aku bila handak guring, batasbih, baca tasbih." "Ya, ambil ka sini ni aku," jar sidin, "mancari anu tasbihku." Handak jua pang, kalau sidin minta bantuan. Puting-putingnya kan kaya itu aja, handak jua pang, kalau sidin minta bantuan. Karena rumah sidin banyak hancur, itu aja nang kada tahu ngarannya. Kada kena. Pian kan, jar nang anunya tu, youtubernya tu, kan bakeluarga, kalau ini keluarga aku, kan dari kami sih. Julak Timur tu. Artinya aku handak guring jar sidin, babacaan, batasbih. Kaya kita jua tu handak guring kan masing-masing babacaan. Ada nang baca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali, kena guring. Ada baca tasbih subhanallah 33 kali, ada nang baca alhamdulillah 33 kali, ada baca anu guring Allah Akbar 33 kali. Itu tuh subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ada jua handak guring baca bismikallahumma ahya wa amut, guring inya. Ada jua nang handak guring itu banyak bacaannya. Tergantung. Ada jua handak guring tu sambil nonton TV, lalu taguring. Ada jua handak guring tu maingkuti HP. Diandaknya di dadanya HP-nya, lalu taguring. Masing-masing. Wahini kita anu, jangan handak guring tu babacaannya biar dan tutup dengan syahadat asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Rasulullah, karena musia kita mati parahatan guring. Karena khawatir jua ini banjir kan berkelanjutan. Nah, kapalnya anu jua banyak bocor sudah. Kapalnya lah banyak bocor, banyak membocori daripada nang manambali. Jadi jangan kapal tu banyak nang membocori, nang malubangi daripada nang manambali. وصمدت بما الفاقة وملمة الحاجة إلى من لا يصمد في الحوائج إلا إليه. وصمدت بهم الفاقة. Kita bersandar seberataan, bersandarnya lawan Allah, dan hajat kita, من لا يصمد في الحوائج إلا إليه, tidak ada yang bersandar kecuali kepada Allah, ولا تتمم إلا منه, dan tidak ada yang memberi itu kecuali Allah. فأي وقت أحسن من هذا وقت أوقفه مع الله. Waktu nang paling baik itu ketika Allah meletakkan kita di hadratnya. Jadi waktu nang paling baik itu ketika Allah maandak kita di hadratnya. Ketika Allah maandak kita di majelis ilmu, itu sudah waktu yang paling baik lawan kita. Ketika Allah maandak kita di waktu di majelis zikir, itulah waktu yang paling baik. Ketika Allah maandak kita itu di hadapannya. ودناهم من بعد الأسباب الغيرية والأوهام العدمية إلى اليقين. Nang asalnya kita bersandar kepada makhluk dan kita berpegang kepada ini, kepada yang tidak ada, lalu Allah beri kepada kita keyakinan. Jadi waktu yang paling baik itu apabila Allah memberi kita keyakinan. وتحقق بمقامات القرب والتمكين, dan kita sudah pantas atau benar-benar kita di dalam makam qurbi, yakni parak lawan Allah, والتمكين. وكان السلف الصالح يشكرون الله على الفاقة. Adalah dulu ulama-ulama salafus saleh, mereka bersyukur lawan Allah ketika hidupnya susah. Faqat. Dulu ulama-ulama salafus saleh ketika hidupnya itu susah, mereka يشكرون, mereka syukur. Masalahnya kalau orang susah, kena kan di kubur kada ditakuni lagi datang mana harta, ke mana menggunakan, kan kada ada pertanyaan itu. Masalahnya hartanya kada ada nang ditakuni. وكان السلف الصالح يشكرون الله تعالى على الفاقة وإلمام الحاجة والضرورة. Dan adalah dulu ulama salafus salih, mereka syukur kepada Allah ketika hidupnya fakat susah, dan ketika mereka berhajat, dan ketika mereka mendapat kadaruratan. Makin mereka darurat, makin mereka berhajat lawan Allah, mereka makin syukur. Kama yashkuru ghairuhum ala dhafri binailil hajat. Kalau orang lain sih bersyukur ketika mendapat keuntungan, ketika mendapat kemenangan, binailil hajat, ketika mereka sukses. Nailil hajat, ketika mendapat hajat mereka. Kalau orang biasa syukur, hajatnya kabul. Tapi kalau orang-orang apa, orang-orang salafus salih, orang-orang salih dulu, ketika mereka hidup susah, hajat mereka kada kabul, mereka itu syukur. Orang salih itu kan berdoa jua inya. Amun pina labat banar supaya jangan banyu Allah ma hawalaina wala alaina itu. Sudah dibaca jua. Tapi tatap banjir jua rumah sidin. Allah nang mamadahakan, ujar Allah, taharat aku. Kada taharat doa ikam, taharat aku, ujar Allah Ta'ala. Dulu gin ada, anu, kan ada kita waktu kebakaran mana itu, anu, di Marga itu nah, kebakaran tadi, atau di Bakti. Kenapa rumah pian kada kebakaran? Anu, di sini aku baca Ratibul Haddad. Kan ada kaya itu kisahnya, ada baca Ratibul Haddad dulu tadi waktu kebakaran di Kotabaru tahun berapa itu. Jadi ada rumah sidin itu kada umpat terbakar. Lalu nang bini bakisah. Jadi ujar nang bini, anu, lakiku jadi rumah ni kada terbakar karena rajin baca Al-Quran. Ya, kada tabakar tu, kada keluar kata kaya itu. Kenapa rumah pian terbakar jua? Anu, sudah kehendak Allah Ta'ala aja. Sudah kehendak Allah Ta'ala. Kenapa jua rumah itu? Anu, lakiku jua sidin rajin baca Al-Quran. Kan masing-masing tu, nang waktu di Bakti itu ada, kenapa rumah itu terbakar? Karena aku rajin baca Ratibul Haddad. Banyak di situ. Ada guru siapa? Ada guru Romli, ada banyak di situ. Habis di rumah sidin. Supaya apa? Supaya kena orang alim tu jangan berpegang lawan amal ibadatnya, lawan wiridannya. Kama yashkuru ghairuhu ala dhafri binailil hajati wa qadha'il awtar wa daf'il muhimmat. Kalau orang nang lain, artinya lain daripada salafus saleh, mereka itu bersyukur apabila hajatnya kabul, wa qadha'il awtar, hajatnya kabul, inya syukur, wa daf'il muhimmat, atau tertolak daripada bala musibah. Mereka syukur, syukur kada anu, lalu syukurnya itu macam-macam. Ada nang syukur tadi baca manakib. Jarang-jarang urang nang dapat bala musibah baca manakib. Nah, rancak baca manakib itu karena hajatnya kabul atau karena ada hajat. Kalau ai ada urang dapat bala musibah, habis rumah terbakar, lalu baca manakib misalnya, kan kada tatamu kita itu. Hatta innahum yaqumuna lillah bihaqqi syukri Sehingga semuanya mereka itu yaqumuna, mendirikanlah mereka itu lillah, bagi Allah, dengan hak syukur itu, fi dzalika, pada yang demikian itu. Wa yarawna annahu ma yaf'alu dzalika bihim illa li inayatihi bihim wa husni tarbiyati lahum. Salafus salih mereka menganggap bahwasanya mereka ini hidup susah itu li inayatihi bihim, itu daripada inayahnya Allah dengan mereka itu, wa husni tarbiyatihi lahum, dan itu sebaik-baik pendidikannya, aturannya bagi mereka itu. Wa yarawna dzalika min qillil hadzi indahu illa 'alan nudur, li'annahu maslaku khawasi anbiya'ihi wa khairi asfiyaihi, karena nang syukur ketika hidup mereka itu susah, itu perjalanannya orang-orang yang khawas, orang-orang yang khusus daripada nabi-nabinya dan sebaik-baik wali-walinya. Yasluku bihim maslakal idtirar ilaihi, mereka menjalani akan jalan keberhajatan kepada Allah. Artinya nabi-nabi, wali-wali, orang salih, mereka jalan mereka itu jadi jalan berhajat kepada Allah. Wa wuqufal hajati alaihi, dan mereka berhajatnya itu kepada Allah. Hatta inna ba'dahum yaqbiduhu wa hajatuhu taladdaju fi sadrihi lam tuqda lahu fi dunya, sampai ada sebagian mereka itu ada hajat sampai mereka handak mati, lalu hajat mereka itu kada kabul. Ada orang-orang salih itu di sini ada hajat sampai meninggal, hajatnya kada kabul. Summa tuqda lahu, lam tuqda lahu fi dunya, hajatnya itu kada dikabul Allah di dunia. Wa adda dzalika min khairi ibadi, dan Allah membilang yang demikian itu daripada sebaik-baik hambanya, liwuqufihi baina yadaihi, karena ia ada di hadratnya Allah, wa i'timadihi fi dzalika alaihi, dan ia berpegang lawan Allah, wa ridahu bi ilmihi, dan ia ridha dengan ilmunya Allah, bihi wa nadhri ilaihi, dan ia ridha dengan pandangan Allah kepadanya. Ada orang dari sini, orang Islam, ada satu hajat. Inya hajatnya itu sampai kada kabul, sampai inya mati. Tapi Allah ridho lawan orang tersebut. Tapi Allah ridho lawan orang-orang tersebut, dan Allah pun membilang orang itu sebaik-baik hambanya. Jadi kada sabarataan hajat kita orang Islam itu Allah kabulkan itu di dunia. Kada sabarataan. Ada nang dikabul sidin di dunia, ada jua nang disimpanakan sidin sagan di akhirat. Dari kita minta misalnya 100 hajat, kada sabarataan itu pang dibariakan sidin di dunia ini. Ada nang dikabulakan sidin di dunia dan ditinggal sidin sagan di akhirat. Wa li fi dzalika fa khairu awqati sulaki tariqi ila janabihil ali as-sami dzawil himami ayashhadu fihi faqatahum wa dzillatahum ladaihi dzullahu yahtaju ilal karam. Sebaik-baik waktu seorang hamba yang menuju Allah, yakni dia menyaksikan bahwasanya dirinya ini susah, dirinya ini hina, yang berhajat kepada Allah yang Maha Pemurah, fanazilun bi janabillahi hajatahu, lam yakhsha hamman wa makruhan minal alami. Maka dia menurunkan hajatnya itu kepada Allah, dia tidak takut sedih, dia tidak takut makruhan, dibenci, minal alam, daripada segar, minal alami, daripada ini sakit. Walam yunaffir anka khalqu wa yu'assir alaika al-asbab illa wa huwa yuridu an yusafiyaka wa yastakhlisaka min yadaiha. Dan Allah tidak membukahkan daripada engkau itu makhluk. Artinya kita ni, kanapa urang kada katuju lawan kita, misalnya, padahal kita gawian baik. Kanapa urang kada katuju bakawan lawan kita dan usaha lawan kita itu sempit, usaha pina ngalih. Illa huwa yuridu an yusafiyaka. Tujuan Allah ini, kanapa urang bajauh dari kita, usaha kita sulit. Allah mahandaki yusafiyaka, Allah mahandaki membersihkan engkau, wa yastakhlisaka min yadaiha, dan Allah menyelamatkan engkau daripada bakawan lawan orang tersebut. Jadi kena kawan-kawan kita dengan sendirinya nang kada saalur lawan kita, inya bajauhan. Lalu tinggal kita kada baisi kawan. Nah, kada baisi kawan itu kanapa Allah manyalamatakan kita daripada baisi kawan nang kadada faidahnya. Paling minim kita bacari baisi kawan itu nang ada manfaat untuk dunia. Kalau pacangan kawan itu kadada manfaat dunia, labih baik kada usah bakawan. Apalagi bakawan cuma larut kisahnya. Mun handak bakawan itu, cari kawan nang maulah kita itu parak lawan Allah. Cari kawan nang maulah ilmu kita itu batambah. Mun handak kawan tu dapat, cari nang maulah ilmu kita batambah, maulah kita parak lawan Allah, maulah kita parak lawan Rasulullah, nang maulah kita parak lawan orang-orang soleh. Itu cari kawan. Wa ya'tiquka min raqqiha, dan kita merdeka daripada tawanannya. Dari kakawanan kita tadi, daripada itu makhluk. Wa yutliquka min wathaqiha, dan kita selamat daripada ikatannya. Fatakuna abdahu sidqan, maka jadilah engkau hamba Allah yang benar, wa talibu haqqan, dan engkau jadilah sebagai penuntut ilmu yang benar. Lidzalika qala al-mu'allif radhiyallahu ta'ala an, mata auhasyaka min khalqi fa'lam annahu yuridu an yaftaha laka babal unsi bihi. Apabila Allah menjauhkan engkau daripada makhluknya, apabila sudah kita kada katuju bakawan lawan makhluk, katahui olehmu Allah mahandaki supaya kita parak atau masuk ke pintu jinak lawan sidin. Kita kada beliur lagi sudah bakawanan. Kenapa? Itu Allah sudah membukakan pintu supaya kita jinak lawan Allah. Kada habis tu waktu kita lah bakawan lawan apa, lawan makhluk, kada. Kita pina kada katuju lagi bakawan, bakawanan kada katuju. Bila katuju di rumah, tapi katuju di rumah, di rumah bawirid pang, bukan katuju di rumah micik HP lain. Katuju di rumah ja lagi ini. Katuju babacaan, katuju bawirid, katuju mutalaah. Sanunuhan bakawan, inya kawannya urang-urang soleh, nang manambahi ilmu inya, nang maulah inya parak lawan Allah, nang maulah inya parak lawan Rasulullah. Itu nang katuju dikawaninya. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu.